For di dia mi a bira entrepreneur òf mi a habri mi propio fundashon, mi a ripará ku tin algun hende ku mi ta papia ku nan di mi negoshi, dus mi produkto i servisionan, anto nan ta bisa mi, ok bon, mi ta laga bo sa. Anto ora mi topa nan personal, nan bisa, ah ta, mi no, mi no lubida riba bo, no, mi no, mi mi. Anto e manera ku mi ta kumindá nan òf mi ta trata ku nan ta asina ku un sonrisa, asina dushi. Anto mi yu a hasi mi e pregunta, Pero mama, si e persona ei a keda di di bini bèk serka mama, anto e no a bini bèk, dikon mama ta asina amabel i keda mes un trata mes un kos? E ta pone mi kòrda sinku aña pasá ora ku mi kasá a bisa mi un un kos, un frase, ku na e momentu ei mi no tabata di akuerdo kuné òf mi no tabata komprondé kiko e tabata ke men dikon pasobra mi tabata hopi rebelde tun der tèit. Komo ke men ainda? Anyway. Pero e frase ta bisa, Na momentu ku bo kòrta un lamunchi i bo primié, ta awa di lamunchi ta sali afó. No por sali awa di apelsina. Ni awa di apel. Prome ku bo puntra bo mes ta puña pa ken Shani ta tira, problema ku ken Shani tin, kòrda ku mi ta papia den parábola. Mi meta ta, mi mishon riba e mundu aki ta, mi ta bo mensahero, mi ta trese e mensahe. No netamente e tin ta maken ku ami òf algu ke ber ku mi bida real. Lokual ku bo tin ku puntra bo mes awor aki ta, na momentu ku un hende trigger bo, pasobra trigger ta bai sigui bin. Esei ta bira. Na momento ku un hende trigger bo, kiko ta e lokual ku ta sali pafó? Dus ami no por rabia ku niun hende. Dikon? Uno, mi ta komprondé ku e hende no ta su deber, anke ku ta nètjes pa bo bisa ku no, ami no ta interesá, e ta oké. Pero no ta e su deber. Dos, mi no por duna bo un ekspreshon di rabia paso no tin rabia den mi. Ora ku un hende trigger bo, kiko ta e lokual ku ta sali afó?